Kuv hlub. Koj niam, yog koj ua li cas lawm? Cas koj daim di ncauj o w li muaj ib lag? Txawm hais tias nej cov txiv neej twb nyiam cov poj niam di ncauj tuab tuab sav lawm koj txiv. Kuv kuj tau hnov li ntawd lawm thiab, tab sis yeej tsis muaj ib tug txiv neej twg yuav nyiam di ncauj o los sav. Koj lub niag qhov ncauj. Mloog kom zoo, hnub no yog kev sib tw nyob rau zos ob, thiab yuav txiav txim hais tias leej twg yuav yog tus yeej. Yog hais tias tsis muaj leej twg los yeej tub tshaj lij dev lawm, ces nws yuav tau ua vauv huab tais. Ua cas koj yuav mus ua tib tug dab tsi zoo li no? Huab tais, nyuag yaus thov thim txoj kev sib tw uas yuav ntxhais nkauj ntxawm. Thov kom nej txhua tus tsuas ntsib txoj moo zoo los mus rau txoj kev sib tw, txhua tus tsuas ntsib txoj kev zoo xwb. Tij laug koj. Me kwv, ua kom zoo tshaj plaws nawb. Hais li ntawm koj yuav txhais li cas thiab? Txawm hais tias koj tseem yuav theej nyuam txiv huab tais thiab los? Huab tais, tab txawm kuv yeej txoj kev sib tw zaum no los kuv yuav tsis tau ntxhais huab tais, vim rau qhov hais tias kuv twb muaj Nkauj Siab Ncaj lawm, tsis tas li nws kuj txawj tuaj ntsuj kawg nkaus li thiab. Nws txaus siab kawm lawv tes kuv thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws, kuv tsis tham yuav muab kuv lub nyiaj hli rau nws ib qho li. Tub tshaj lij dev, koj xav mag txiav taub hau heev li los? Kuv txiv, kuj cia rau kuv mam li xaiv tus txiv uas kuv xav tau. Yog yuav ua li ntawd tsis tau. Koj tsis paub hais tias koj twb yog ib tug ntxhais huab tais, yuav hais lus ua dog ua dig tsis tau. Tub txib, cia li ntes tub tshaj lij dev tam sim no. Huab tais, kuv tus tij laug twb tiv thaiv koj los tau ntau xyoo no lawm, thov koj zam lub txim rau nws. Raws li txoj kev txoj cai, yog hais tias leej twg tseem theej nyuam thiab ces yuav raug txim. Thov zam lub txim txiv huab tais. Muab lawv txhua tus xauv kom tas. Ua cas ua hauj lwm ho tsis sib luag, ho rau txim cas sawv daws ho ris. Coj lawv mus. Nyaj txhua yam tiav lawm pob, yog li peb pib tam sim no puas tau? Yeej tau kawg los mas. Xyuas hauj lwm. Koj tsis yog koj vwm lawm los? Cov tub huab tais ntawd tsuas yog lawv sawv daws sib tw xwb na, tsis yog lawv tawm tsam koj, koj ua tus dab tsi zoo li no los? Ntsej muag ruam, koj yog ib tug huab tais siv tsis tau li. Lawv ua li no tsis yog rau txoj kev sib tw, twb yog lawv yuav tawm tsam koj na, koj puas paub? Tawm tsam kuv los? Nej sawv daws tsis yog tiv thaiv kuv tag nrho los? Mloog na, nej na, cia li los ntes huab tais thiab ntxhais huab tais tam sim no. Koj niam, koj kav tsij khiav mus, kuv mam li tiv thaiv ntawm no. Kuv thov txim os, kuv twb yog ib tug ntawm lawv thiab. Tab sis tus hlub, kuv mam li paub hais tias tam sim no kuv hlub koj tshaj lawm. Tij laug, peb txum txoj kev txawv txav no puas tau? Mas wb twb hais tias tsis muaj dab tsi tshwm sim li. Ntshe kuv, tsis tau. Cia ua li no, peb cia li pib ntxhais huab tais rooj soob mus tam sim no kiag. Ua li ntxhais huab tais puas kam yuav kuv mas? Nws los yuav tsis kam. Kuv thiaj yog tus uas yuav yuav nws. Tsis, tsis yog. Txoov Kav, pab kuv, pab kuv. Txiv huab tais, kuv yuav ua li cas ntaus tau tag nrho lawv sawv daws mas los? Koj yog ib tug ntse tshaj plaws. Tab sis mas kuv muaj peev xwm ntes tau lawv. Nyuam qhuav ntxim koj niag nus na, nws phim tuag lawm xwb. Huab tais, koj tau txib kom koj cov tub txib tshaj lij tuaj tua kuv tus tij laug tuag lawm. Tam sim no kuv yuav tuaj pauj txoj kev ntsim siab rau nws. Koj yog leej twg? Nws ces txawm yog peb cov phooj ywg. Os, yog li ntawd xwb los? Yog li caw koj zaum tau. Tab sis kuv twb tsis yog koj tus phooj ywg ne. Yog li koj yuav tsis pab kuv los? Ntshe kuv yuav ua tsis tau. Koj tsis txhob npau suav kiag. Tub rog, nej sawv daws npaj tawm tsam huab tais. Tawm tsam los? Kuv txiv, Txoov Kav xav ua huab tais. Leej twg los yeej xav ua huab tais tag nrho. Txoov Kav, kuv yeej xav txog tej no los lawm ntev. Koj yeej yog tus neeg tsim nyog lawv ris lub meej mom no lawm. Koj yog tus neeg uas kuv ntshai tshaj plaws, Txoov Kav. Kuv txaus siab tuaj yeem los mus tiam koj tus ntawm koj, koj ho xav li cas? Ua tsaug. Yog thaum kuv tau ua huab tais lawm, koj mam li los ua kuv ib tug tub txib. Tsuj, tau lawm, Yog li kuv yuav yuav leej twg tiag? Koj, nyaj tsis yog koj pov. Txhua tus yuav tsum tau tuag tag nrho, tsuas yog koj ib leeg nkaus xwb. Kuv txiv, cas txhua yam yuav hloov sai ua luaj li, qhov tsis has twb yuav koom tes nrog kuv los sav. Yog li kuv yuav tog phem yuav tog zoo mas ha? Koj yog tus raug dag lawm. Nej txhua tus txhob npau suav tias yuav dag tau kuv. Zoo, kuv mam tiv thaiv huab tais. Hloov cev! Lub no yog dab tsi? Kuv siv lub no los tua yoov thaum lub sij hawm yoov ya coob coob, hu hais tias tus pas ntau yuav qhov li cas. Ruam ua luaj. Tam sim no leej twg yuav pab kuv no? Cov neeg uas pab tau koj, koj twb muab kaw tas lawm. Kuv tseem nyob ntawm no, kuv yog Nkauj Hnub tus uas tuaj tiv thaiv huab tais. Dab tsi? Yog koj los? Ua cas yuav hais tau tsis txaus ntseeg li? Koj yuav ua tau li cas? Tej thaum koj yog txiv neej, tej thaum koj yog poj niam. Kuv tuaj lawm, kuv tseem nyob ntawm no. Tus me ntxhais, koj yog leej twg? Kuv tus txiv ces txawm yog tus tshaj lij dev tus uas koj muab kaw hauv nkuaj lawm. Yog li ntawd, koj tuaj pab kuv los koj yog lawv ib tug thiab? Kuv tuaj tiv thaiv huab tais. Yog li zoo heev, zoo siab txais tos koj. Tsuas yog nws ob leeg xwb los? Tsis yog, tej yam zoo li no lawv cov tub tiv thaiv tshaj lij twb tau npaj kaum xyoo dhau los lawm hais tias muaj ib hnub twg yuav tsum tshwm sim. Ua, zoo heev, zoo heev. Ua, ua cas muaj tej yam tiv thaiv zoo li no, kuv ho tsis paub txog li. Kuv tus txiv yog tus qhia rau kuv. Tsuag tsuag huab tais, nej yuav mus qhov twg? Yog tub tshaj lij dev cov txuj ci thiab los? Cia li coj nws los tam sim no, kuv yuav muab phaj tshab rau nws. Koj tsis nco lawm los? Puag ta koj twb kom lawv coj nws mus kaw lawm ne. Huab tais. Huab tais, niag lub pob ntawm koj sab lug na. Koj tuag kiag. Huab tais, tuaj pab koj lawm. Txhob ntshai, txhob ntshai, txhob ntshai. Wb mam muab koj nqis. Huab tais, ntshe koj yuav poob plig me ntsis lawm. Ntxhais huab tais ne? Txhob txhawj huab tais, kuv tus me ntxhais Nkauj Siab Ncaj thiab Nkauj Hnub nkawd coj mus rau qhov chaw ua nraim thiab tso siab tshaj plaws lawm. Los kuj paub lub qhov thaum yuav khiav dim thiab. Yog li peb kav tsij mus. Txhob muab suav tias nej yuav tau khiav. Sim saib seb tam sim no nej yuav khiav mus qhov twg. Neeg tuaj kuj, yog hais tias tseem muaj ob tug ntawm no, koj tus ntawm koj yeej ua tsis tau li cas rau huab tais kiag. Koj na, hnov lawm los? Kuv hnov hais tias koj thiab koj poj niam neb yog ob tug tshaj lij tub ntsuj tshaj plaws nyob hauv teb chaws no. Yog li kuv txaus siab yuav sim nrog neb hnub no. Lub ncaws hlob tawm. Lub ncaws hlob tawm los. Tsuag tsuag. Neb yuav ua dab tsi? Ntxhais huab tais, neeg tuaj kub thiab cov zij peej lawv tau koom tes ua ke, kuv txiv paub qhov tseeb lawv thiaj tua kuv txiv npog tej no lawm. Teeb meem nyob rau hnub no yog dhau ntawm ntxhais huab tais lawm, nej ces kawg tuag. Yog li zoo heev. Es, tus hnav khaub ncaws txiv neej ntawd kuj tsis rog dig thiab, cia nws rau kuv. Saib mas, nkawd twb tsis tua koj lawm thiab. Neb txhais tau li cas no? Neb tsis tua nkawd vim rau qhov hais tias nkawd zoo nkauj. Ua li es kuv ne? Koj ces tsim nyog tuag xwb. Neb yog ob tug tsim nyog tuag. Koj qoj puas tau txaus na? Nej ob leeg puas ua li cas? Koj yuav mus khaus tag npaum li koj ntag los? Kuv kiag los tseem xuas thiab. Koj twb raug mus kaw hauv nkuaj lawm sav. Yuav tsis yooj yim npaum li ntawd. A ya, a ya. Peb ces rooj ntxiab no nrog txiv huab tais tsuas yog dib nej xwb. Li no nej thiaj yuav kam qhia tias nej cov kheej yog leej twg tiag tiag. Hais li cas plaub tug tub huab tais ntawd yog cuav tag nrho? Txhua yam peb hais no yeej muaj tseeb, yog li peb thiaj li thov koj txiv huab tais thov koom tes nrog peb thiab. Ua li no kom lawv xav hais tias koj tsis muaj tub tiv thaiv lawm, qhov tseeb ntawm lawv txhua tus thiaj li yuav tawm los. Sim hais los soj, yog li kuv yuav ua li cas? Hawm koj txiv huab tais, tso rau kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd ob tug tshaj lij tuj ntsuj, nkawd mam li ua ob tug tiv thaiv koj txiv huab tais. Ua li los tau, cia rau nkawd mam li tiv thaiv kuv. Ua tsaug huab tais. Qhov kuv tau xav yeej tsis yuam kev li. Kuv yeej paub ua ntej lawm hais tias yuav tsum muaj teeb meem tshwm sim zoo li no, yog li peb thiaj rov qab los pab ntxhais huab tais thiab txiv huab tais nkawd. Tub tshaj lij dev, koj mas tshaj lij tshaj. Tam sim no kuv yuav ua li cas no? Ua, ntawd koj niam sav, ntawd koj txiv thiab sav. Yog los sav, kuv txiv, kuv niam. Neb sim saib mas, neeg tuaj kuj yog ib tug tshaj lij kawg, muab wb hlawv wb tej no mas dub tas li os. Txiv qhua, kawm ob tug ntawm no yeej tsis muaj quav dab tsi kiag li. Nej paub txhua yam tas lawm, tam sim no nej yuav ua li cas no? Nej puas yuav ntaus yeej peb? Ntxhais huab tais. Koj yuav ua li cas ha? Koj muaj peev xwm ntaus ntxhais huab tais los? Kub kub, tam sim no koj yuav tsum tau ntaus nrog kuv na. Tiag los? Kuv tus me vauv qaib qus, cia li raws huab tais qab mus tam sim no, tej no tso rau wb. Ua li. Ua cas saib cov me nyuam ua luaj li. Mas hais li puas yog? Koj na, tam sim no koj muaj lub qhov ntxiv koj qhov quav lawm, koj cia li swb xwb. Kuv twb xyaum kuv cov tub ntsuj los tau ib xyoos no. Nej xav tsis txog hais tias kuv yuav muaj tub ntsuj tshaj lij tshaj plaws no los? Nej sawv daws saib kom zoo zoo os. Kuv lub tshaj lij tshaj plaws, thiab kom dim txoj sia lauj. Huab tais, huab tais, txhua yam uas koj pom dhau los ntawd kuv tsuas yog ua txuj mus nyob nrog lawv tog xwb. Tej yam uas ua tau saib tsis taus koj, kuv thov koj ua huab tais lub me siab dawb paug lees txais kuv rov qab na. Thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab. Lees txais koj rov qab los? Tau kawg, zam txim rau koj los? Tsis tau, tub tiv thaiv, nej na, xyuas hauj lwm. Siv zog ntaus kom sawv tsis tau kiag na. Txoj koob zeej lawm lauj. Thov nej yuav tsum ntaus kom sib ncaj me ntsis, yog hais tias nej yog txiv neej yawg yuav tsum coj li ib tug txiv neej me. Tab sis peb tsis yog txiv neej, peb yuav ntaus li cas los tau? Txais koob zeej lawm, npuab tuav dhau qub. Tiav hlo lawm. Ua neb tsaug na, niam thiab txiv, tsam no neb mus so tau lawm. Yog lawm, wb zeeg ces tas li no lawm xwb os. No ho yog dab tsi thiab? Sim qhov no soj. Phaj Yawg, qhov kuv ntaus ntawd koj twb tsis muaj lawm sav? Yog lawm, kuv yeej tsis muaj. Ua, yog hais tias yog kuv tus kheej tau ya siab npaum li no ntshe txaus ntshai heev li lauj. Lub xib tes dej khov. Saib kuv lub pob hluav taws muaj fwj chim heev li, txug tuaj lawm na. Koj tseem xav sib ntaus ntxiv los? Zoo heev, cia rau kuv mam li muab koj hlawv ua npua ci kom daj rhuv. Xav muab kuv hlawv los? Koj xav hais tias kuv ob sab tes yog nqaij npuas los? Lub yawm hluav taws. Tus hlub, ua tib zoo saib na. Lub zog hluav taws khaub lig cua tuaj lawm. Hluav taws khaub lig cua los? Tus hlub, tau los, yog koj pheej ua li ko, yuav tsis zoo ntsia rau me nyuam yaus. Zoo qhov kuv tsis muab koj hlawv ciaj. Ua dev, kub ua luaj li. No yog kuv lub tub ntsuj kawg. Lub tub ntsuj zom kawg los? Xob laim li. Dua tug lawm ne. Koj lub xob laim li muaj kub kawg nkaus li. Tus hlub, kuv rub tsis tau kuv sab tes tawm lawm. Yuav xav hlawv kuv no los? Saib seb kuv lij hauv tau mus ua koj ces koj nco pov ntsoog tas li. Nyob rau hauv koj rab phom ko tsuas muaj tib lub mos txwv nkaus xwb, koj tseem tua kuv tsis tuag thiab, zaum no ces koj kawg tuag lauj. Tsis ua li cas. Khiav. Sim saib seb kuv rab machine gun no tua puas laib koj. Saib kom zoo, no yog kuv cov cuab yeej tshiab kuv nyuam qhuav tsim tau, rab machine gun tua ncaj tshaj plaws, yuav tsum tua raug yus lub hom phiaj. Qhov no yog dab tsi tiag? Ua, tus hlub, koj mas yog ib tug neeg txawj ntse tshaj lawm. Tiag los? Cov neeg ntsej muag zoo li ntawm nej ko xwb, kuv yeej tsis tsim nyog tuag rau nej tes li. Yog li tshuav kuv, koj tsim nyog nrog kuv tuag lawm. Ua cas rov rau qub dua lawm los? Saib soj, tam sim no koj yuav ua tau li cas? Yog tam sim no kuv yuav tau dhia. Dhia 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 dhia. Ho yau, tiav lawm lauj. Tub Tshaj Lij Tsov, mloog kom zoo na. Nyuag yaus nyob no, huab tais. Kuv yuav muab koj tsa ua tus thawj ntawm pab tub tiv thaiv Tshaj Lij, tiv thaiv kuv txhua lub sij hawm. Ua koj tsaug huab tais. Thiab kuv yuav tso cai rau koj los ua kuv tus vauv. Yog li ntawd, peb yuav tau xaiv seb hnub twg yog hnub zoo rau neb sib yuav. Koj cia li txuag kuv ntsej muag thiab mas. Yog hais tias dua ntawm koj lawm, yeej tsis muaj leej twg kam yuav nws lawm na. Ua tsaug txiv huab tais. Neb ob niam txiv Kab Ntxwv, mloog kom zoo na. Neb tau pab cawm kuv txoj sia zaum no, cia kuv mam li teeb tsa ib lub npe rau neb, hu hais tias nkawm niam txiv Tshaj Lij Tshaj Plaws, tso cai rau neb mus ncig thoob plaws lub ntiaj teb los tau lawm. Tub Tshaj Lij Dev, txog koj zeeg lawm, mloog kom zoo na. Txiv huab tais, nws thiab kuv tus ntxhais nkawd twb tau mus lawm os. Ua cas yuav mus los me rhem ua luaj li os? Wb cia li ua kom muaj me nyuam ntau tshaj plaws nyob rau hauv lub nkoj cua no. Tsuag tsuag los las. Nkauj Sib Ncaj, tos me ntsis, tos me ntsis, kuv yeej paub hais tias koj maj heev li lawm. Kuv tau siv nyiaj ntau heev los mus tsim thiaj tau lub nkoj ya no. Yog tseem puas thiab kuv yuav tsim tsis tau ntxiv lawm. Los yog hais tias thaum twg wb muaj tus puav tub lag luam txhawb nqa lawm ces thaum ntawd koj yuav ua li cas los yeej tau. Sim saib mus lawm hauv mas. Koj yuav quav ntsej ua dab tsi, tsis muaj leej twg pom wb na. tshaj lij dev. Yog dab tsi? Neb ntsa dua los? Koj yog? Yog tiag, kuv los mas Nkauj Hnub na. Nkauj Siab Ncaj, nws yog ib tug txiv neej zoo heev li, kuv yeej tsis los yuav cia nws plam rau koj yooj yooj yim. Tub tshaj lij dev, kuv tau ua kom zoo nkauj tshaj plaws yog txhawm rau koj xwb. Zoo kawg li. Txhob ntsia. Yuav xav los txeeb kuv tus txiv no los? Zaum no kuv yuav tsum tua koj kiag.